kahe tuhande neljandal aastal on tantsupidu , eks ju . on vaja mehi juurde , vaata nüüd , jäta meelde . ja parem käsi paks ja vasak käsi paks ja parem käsi vahetus paks , aga nüüd kaks on mu sisse paks . ära kuule , ta valetab . paks on mu välja muud ja parem käsi paks , vasak käsi paks ja parem käsi vahetus . Läheb vähe kiiremaks . kaks on mu sisse paks . saab sooja ikka . tubli , no sa mängi see reile endale , ma näen , jah . ja parem käsi paks ja vasak käsi paks . kas on mingi jälg soe endale ? veel kiiremaks . no vähene , vähene , vähekene saab sooja . sammu välja poole , kaks sammu sisse poole , kaks sammu välja poole , kaks parem käsi , kaks ja vasak käsi , kaks ja parem käsi . ja veel rahulikum ja . kaks sammu sisse poole , kaks sammu välja poole , kaks sammu sisse poole , kaks sammu välja poole , kaks ja parem käsi , kaks ja vasak käsi , kaks ja parem käsi . no tubli , hakkas soojem või ? ma võtan mõned lood lõpetuseks ka , võta nüüd see käevangu , kellega sa praegu jäid , jällegi minu märkus , naissegapaarid , vahetage kohti , et saaks tüdrukud ka meestega tantsida , eks ju , nii . jõuate veel ju ? ega ometi ei jõua , see mehed küll jõuavad , naised . nii , ole valmis , tants Ameerika maalt , kaheksa kõnnisammu , lähme edasi ja üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa , pööra näod vastamisi  lase kätest lahti , lähme neli sammu lahku ja üks , kaks , kolm , neli , oota , mehed , ma saan aru , et tahaks tüdruku järgi minna , lahku ikka . nii , kolm jalamatsu ja üks , kaks , kolm , kolm plaksu ja üks , kaks , kolm . kui naised juba teavad juba ja nii , ja nüüd kõige raskem osa , mehed , nii nagu autod Inglismaal sõidavad , eks ju , vasakpoolne liiklus . ma lähen tüdrukust mööda ja tulen teist poolt selge eest tagasi . ma vaatan , ma näitan ette siin , tuleb . rahvatantsijad nimetavad seda too , tõsta üles parem käsi . vaata oma paarise poole algul ja sealt üks koht paremale , lehvita sinna . vot tema on suus paarine . aga vaata , kas kõik jäid õigele poole . mehed , niimoodi ei lehvita . vaata ikka samas suunas , kui lehvitad , nii . sa lähed veel kord ümber oma ja siis jõuad tagasi õue juurde , kaheksa sammu ja . üks , kaks , kolm , neli , õue juurde , jõudsin ja . käest kinni ruttu  ehk siis jälle , kes oli seespool , on jällegi seespool , on niimoodi või ? mida ma õpetan , muusika läheb peale , palun . nii , üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , lahku , üks , kaks , kolm , matsu , üks , kaks , kolm . esimene kord ümber . veel kord ümber . ja lähen uue juurde , paremale poole , käest kinni ja promeneeri uuega , tubli . lahku mõnekord . matsu , üks , kaks , kolm . aina rohkem terve vald tantsija kõik muusikasse , uskumatu , uue juurde . ära ei kao keegi . tubli , kui tuleb välja naerata , kui läheb väheke sassi , naerata ikkagi . käid ümber . uskumatu , käid ümber . tubli , uue juurde . mehed , vastad , samm kommi visata , praegu veel kannatan ära . õlle võimlad peast ära . kas on selge juba või ?
ja nüüd sama lugu, aga väheke tempoka, et saaks seda tantsida. Kes tahab, hüppab, kes tahab kargab, aga skeem peab jääma samaks. Lugu nr. 7. Ja valmis? Sõnatele, kohe lõpab ära minuta. No nii, läks kammu juba. Nüüd, 1, 2, 3, 4. Lahkumine, sa nii valadas kahkumine siis. Kui mõni tüdruk jookseb pidema, nii jookseb. Ei ole. See lugu on meie 34 minutit pikka juurde. Jõuate mehed pöönne, kukka on lahti pikkalt tänaval. Naised vaatame, see ei saa eemal, mida vaatame, kus ta naeratab sulle kogu aeg siin. Tubli! Jälle uus kirub tuli. Vaata, mis stiilis tema kõndib, kuidas ta jõudab. Nüüd seda välja näed. Vaadi juhtel, et kõik nii ilusa. Kuule, tere vaata peale koos. Ilm on küll külm, aga ma arvan, et ei küll külm ei tohiks olla. Kas on oma kaaril, ei ole kelda? Olgi oma või? No mõni saab vahega omaks minna mitte midagi, see on nagu elus, eks? Ja no igal külad sõit oma arst omad sinu, oma valmis. Nii, tubli. Ja nüüd, märkus. See, kes tahab, on olemas ka nüüd, et mul need muusika kogumikud ja koos seletustega. Võite pärast minu juurde tulla, ma ootan minutit 50 üleval. Tantsuraamatud koos CD-ga. Aga nüüd lõpulugu, kõige tuntum ja kõige tantsitav lugu. See, kellega sa praegu jäid, pöra näod kesk. Ilus. Nii, kas lugu on tuttav või? Seletan igaks juhus. Naise järgi praegu tehke meestele. Mehed löövad plaksu vasakule. Ja vasakule plaks. Oota nüüd, mida pihta ta oli. Kahe käe plaksi. Ja plaks vasakule plaks. Paremale 4 kiiret plaksu vasakule. Ja 1, 2, 3, 4. Ainult mehed arjutavad, naised, ma otsin. Valmis mehed, jah. Ja vasakule, ja paremale, ja vasakule. Tubli. Mehed puhkavad, naised arjutavad. Sama tegevusega alustame paremale poole. Ja, ja paremale, ja vasakule, ja paremale. Tuli välja. Pool tants on selline. Nüüd raudne reegel, jätke meelda. Mehed võtavad vasakult poolt. Võtta vasakult. Aga sa meeldus. Võtan vasakult tüdruku, teen mõned valsid ja tõstan tüdruku paremale käele siis. Nii, kuule, minu soovid, hea on teha, kui mees alustab vasaku äraga ja nagu tõmmab tüdruku enda peale. Jätke reegel, mees võtab vasakult, tõstab parema. Nii, võta kinni, nüüd ta valss siis. Neljanda valse lõpuks, oota nüüd. Neljanda valse lõpuks jõuab tüdruk paremale käele. Ja, valss 2, 3, valss 2, 3, 3, 2, 3, tõssi. Nii, jah. Too ring vähe, mine kaks sammu sisse poole. Üks, üks. Ma räägin, parem on teha, kui meeste vasaku jalaga taha tüdruk paremast elast ette. Nii, ongi kogu tants. Mehed käsi üles, ma kontrollin, kas on üle ühele või? See pärjaga on mees, et kui meeldad. Nii, jah. Ole valmis? Plaksutan. Ja, ja, plaks. Ja, teine. Ja, 1, 2, 3, 4. Vals 2, 3. Vals 2, 3. Teisele poole panin. Tuli välja või?
oot-oot-oot, nii. Ja nüüd, niuk asi. Klaksud. Jah. Vals. Ja tõstan tüdruku teisele käele. Kokku ei põrka, kui on ruumi vaheseks, tule võks välja poole. Aga ette vaata, kui tümbele käi. Nüüd. Ja läheb kohe tants edasi. Minu poolt suured tänud, head peodu jätku teile. Sa oled tõesti tubli. See, kes tunneb huvi, mul on muusikat ja mul on tantsuseletsud olemas astuma ligi. Kõik head, head jaanipäeva. Pidu!
Käimas on sanga tõstmine 24 kilomeetri ja osalejad on olnud hetkel kõigest kuus. Parima tulemus on teinud Kaida Tigas, kes tõstis 55 korda. Ja teiseks Ermo Veelain 46 ja Anek Vahter 34. Veel lähemalt 15-20 minutit toimub seal võistus, kui on osalejaid. Seejärel tõmbame joone alla ja parimad esimesed kolm saavad ka natukene kesamarjukest. Nii et seal lõhke lähedal, kellel on rammu, veel lihastes tulge tõstke sangu.
pole see, mis oli eile. Kõik on üle see, ta kuulub meile. Alastud iga pole lõunud. Ma tahan, et ta nii sinu. Ma ei, siin ta.
Panid siin ülesse, ilmselt tagant poolt. Ja siis sead lõkke, lõkke juures ka vilmis. Rahastuga üks.
Ei, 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 ei
midagi ära võtta. Pille ja kus? Ah, kõik. Käisi kusa juurustada. Parmi teed. Ma olen siis.
Lähme nüüd lõkke juurde Villiga ka. Aga minema? Ei minema, ma küll ei lähe. Ma lähen varsti minema. Ära sega, ära. Kuna, ma vist lähen varsti minema. Kõige üks teis. Ja võtta, kas seda kaugel on, see ei ole. Mis sa keskel ei pane? Üks, noh, nii on keskel. Nii. Sa juuksid värvisid. Kui sa juuksid värvisid? Thank you.
Ma ei tea, päris lõpul ei ole, aga selle kasseti tahab täis teha. Täpselt on tama, et sa käksid tulla välja. No nüüd lähme ja tule juurde või? No, no. Kus sinna? Filmi. Tuld. Ma, siit saab ka filmida. Tegelikult. Saavad sinna poole või? Filmi need, kes seda haistusid. Kogudusest ja kaks tükki näed. Kus kohas? Kuule, me tantsime natuke teie kulle. Lähme siis tantsime. Võime seda tantsime. Nii, nüüd
kes nüüd siis veel heid võtsid ja tahavad seal rammu katsuda, siis teadmiseks, et saapommi on tõstetud, kohe te teatavaks ka tulemused, see on nüüd lõppenud. Ja saab hakata tõmbama köit vedama. No võtta. Ja kõige meeskond peaks olema kaheksa liikmeline. Kaheksa liikmeline ja kaotaja langeb välja. Eri. Nii et kriis on juba seal, ma vaatan, juba tõmmatakse, tingutatakse seda. Ja on juba peaaegu selgeks tõmmatud. Nii siis... Kuulutan nüüd välja 24 kilose Sandpommi võitjad. Kolmanda koha sai Ivar Kull, 49 korda. Olen siia välja ilmuda. Ivar Kull. Teine koht, Kavido Tigas, 55. Ja kõige kõvem mees praegu siin Kose vallas oli siis Evert Kurnas, kes tõstis sanga 101 korda. Mina siin aitab poole kaugel. Ei saanud midagi. Ta läks siin nii järsku. Ole ei osanud nagu ukse kuskil aad. Okei, ma viin nüüd teisi asja. Tõmbad lõpetama või? Ei hakka. See tõmbas seda üks kõrge. Mida sa pea nüüd? Lidist on muusikat sees. Soovidame tasem olla, see lõi tugu meedis. Kuma väikese ees, merre suhtel muuda. Juure laiendas sees, soolases vees pärli püüd on lagu kui koldeksed pärlid näha kuna päikese ees on korraks peitu ei pole kas tõesti lagustus näki neid seal kullases ruus tal väikse päev on üks päevs ja kui nii võtked vaid tebe ajal samas lahku kaupita talle järgi nüsukelduma pea ees leidsima, leidsima pärli pöölise vees kuma päikese ees merre sukelduma mille laieta sees kukkan soolases vees Hakkud sa 55 jõudnud. Ei ole, nüüd on vähed. Nüüd on vähed. Nüüd on vähed. See on normaalne. Pool kiirusega. Kuma päikese ees, merre suhtel kuna. Kogu linnistan, LP, näe, tule vaad. Kuma läheb sees, kuskond soolases vees. Päris on lalu, kui koldeks pärlita. Kuma päikese ees, korras peitu, kuma päikese ees, merre suhtel kuna. Kukkan soolases vees
alati tark. Ma päidese ees toon, korras päid või koen. Saad korras olema? Ei, siis kui saad. Ma tea, võib-olla täis. Korras päid või koen. C'est vilain, bien. Isa tahab peale võtta kui nõttu midagi. Ei, ta taas. Kõik vaada. Päevi meilu kitla väljuskõttus. Keset kõrge. See loolo. Kukkerkini kontsert filmisid. 35 krooni. 75 krooni. Ah, see on kuu. Kuule, on minema. Ai, taa vinda. Ma pean selle kasetti täis lindistama tegelikult. Nii kaua vähemalt kui meed esinud. Tust on käed. Eda, ja kaua ja. Ka tõstume vahem. Kaotus käed. Kõige kõngem veel, mida näinud keel. See on see tiimud, kaunis veel. Yeah.
haige hingin, las otros ves. Kapkutul, kui teida hoolin, ikka saa, vaid uusi noori. Tegisid. Sa pärast näed. Kidraga? Ei, ei. Keerutasid hästi. Kuule kõige tõmbamine on. Mis miljonid väärt kõusude peid sääretagu silmis vaid näed silma nõrast silmu heid ja mõeldud silmus kümalt jääd ei pea seisma ei pea seisma Sõndalised kõik, ta hoovid viimse piirini piir. Õhed ajad võruks, teised võrmud meile süüdsiin. Ei pojatele kui, selle pärast siiamki nii. Baby, ja seisma. Baby, I say it's not out of bed, but I am made it for me. Aeg on, toed Eesti. Ma ei tea, ma pean kõigepealt valama poolt kõige. Vaadad peisu, mis muud kõimid mees. Et pildu on su kuusad, leegitsevad väljast sees. Mind viibis kuvaks
not feeling this. Baby, I say it's mine. Baby, I say it's mine. Baby, I say it's mine. And I think I am in the main. Baby, I say it's mine. Baby, I say it's mine. Baby, yes, väike paus. Mees näe olete paremast poolest.
Thank you.
need võtsid ära. Kui sa soovid, siis võid minna küllega, ma kinni hoia. See oli õnne! Ja esimese kohas oli Madise võistkond. Eivida aasta paletud läksid samuti. Madise võistkond siia esikohtu. Kuule, ma võtsin lõket lähedalt igast küljest ja kõige tõmbamist kui singa tõmbas. Oota, vaatame, mis enda võitjate on teha. Olen igaks pausile. Ja ei saa, siis hakkab aku kulub rohkem. No on kia, sa võtame pühtaks. I'm trying to make it.
Thank you.
Tervitu tulu valged roosid. Yeah.
Страстно, мои мысли, мы рады.
kuidas läks see mäng. Kui puudub tund võitu, siis ei saa. Äst on nüüd jäi selle koodusse. Kaates tund on taas. Kuidas läks see mäng. Kui kaart ei käi arvu tundes väng. See on vaid mäng juhu Yeah.